Хаттар ду: ХӀинд бин Ӏутбат Хьамзата доӀа диъна бохуш долу дийцар бух бош дуй аьлла. И дийцар бух бош дийцар дац. ХӀинд бин Ӏутбата Хьамзата доӀа диъна дац. Вайна ма-хаъара, Хьамзат вийнарг Вахьши ву. Вахьшис аьлла, хӀокху латта букъа тӀехь АллахӀна уггар дукха везаш волу стаг вийна ша, Хьамзат ву-кх иза. Цул тӀаьхьа бусалба дине веанчул тӀаьхьа, хӀокху латта букъа тӀехь уггар АллахӀна ца везаш волу стаг вийна ша, Мусайлиматул Каззаб ву-кх иза. Вахьшис аьлла, ша дог дохуш ву-кх, Хьамзат вийна волу къа АллахӀ Дала шен дӀадоккхуре, Мусайлиматул Каззаб верца. Вайна ма-хаъара, Вахьшис Мусайлиматул Каззаб вийна. Вахьши Хьамзат вен вахийтинарг ХӀинд хилла яц. И вахийтинарг Джубайр бин МутӀим хилла ву. Хьамзата МутӀим бин Ӏади вийна хилла ГӀазватул Бадрангахь. А Джубайр бин МутӀим шен заман чохь эла хилла ву, а Вахьши цуьнан долахь лай хилла ву. Джубайр бин МутӀимас аьлла Вахьшига: «Нагахь санна ахь Хьамзат вехь, ша хьо маьрша вуьтур ву», – аьлла. Цу заман чохь Вахьши бусалба хилла вац. Цул тӀаьхьа оцу Ухьуд тӀамехь Вахьшис Хьамзат вийна. Цул тӀаьхьа бусалба дине веана, пайхамар тӀевеанчу хенахь, пайхамара Вахьшига олуш хилла: «ХӀай Вахьши, шена юьхь дуьхьал шена гучу охьа ма хаахьара хьо, хьо шена гайча, ахь Хьамзат вер дага а догӀий, шена хилла чов кала йолу шена», – аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Вахьшига хаьттина а хилла, и Хьамзат вер кеп-куц шена дийца аьлла, и дийцина а хилла цо. لأنه أسلم الآن، لما قتل حمزة كان كافرا، فلما أسلم انتهى الأمر، ولكن قال: لا تريني وجهك. Хийла ши адам вовшийн ца гарх бехке хӀума дац, вовшийн хьагӀ лелош ца хилчхьана. ثم قلت له: لا تريني وجهك، حتى لو تاب، حتى لو قبلت توبته، ليس في شيء. Делахь цуьнан тоба АллахӀ Дала къобалдина хилла а хилла. أن رجلا جاء إلى عمر، وهذا Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб волчу цхьа къонах веана хилла, Ӏумаран ваша вийна волу. Уьш бусалба дине бахкале хьалха хилла ду и. زيدا قتل في حروب الردة رضي الله عنه. Ӏумара цу къонахчуьнга хаьттина хилла, шен ваша вер кеп-куц дийцахьара ахь шена аьлла. Оцу къонахчо Ӏумарна дийцина хилла ша цуьнан ваша муха вийна. Ӏумара цу къонахчуьнга аьлла-кх: «Хьо шен юьхь дуьхьал ма хьийзахьара, шен юьхь дуьхьал ма гайтахьара ахь вай. Хьо гича, ахь шен ваша вер дага а догӀий, шена хилла чов кала йолу шена», – аьлла. Цу къонахчо Ӏумарига хаьттина-кх: «ХӀай Ӏумар, хьуна ша ца везаро дуьненахь а, эхартахь а шен рицкъанна цхьа а гатто йийр йолуш хӀума дуй?» – аьлла. Ӏумарс аьлла-кх: «Дера дац данненна», – аьлла, «шен дагана ца веза хьо», – аьлла. Цу къонахчо аьлла-кх тӀаккха: «Ша зударшна везачхьана кхин башха ца хетара-кх шена», – аьлла. هذا بالنسبة ХӀинд бин Ӏутбата Вахьшин доӀа диъна бохуш долу дийцар, и дийцар бакъ дац. Вахьши Хьамзат вен вахийтинарг ХӀинд хилла а яц.